de e ngai hku nna lata da ai ga baw gaw, kabu gara shiga lam ngu ai ga baw rai nga ai. Ndai hpe e ngai Roma laika daw kaba 16, 17 kaw nna lakap nna la da ai hku re. Ndai chyum mungga hpe e bai hti dat ai shaloi e, nye myit hta tsawmra mi hkra ai zawn nga nna ngai bai hkam sha ai hku re. Rai na, dai na de e, yawng hpe e mung garan kachyan let de ngai hku nna mung bai n-gun la ai hku rai nga ai ngu. Anhte shawng nnan e Roma laika daw kaba 1 daw kaji 16 hte e 17 hpe anhte jawm hti ga ngu, anhte mu jang. Kaning rai nme law, dai kabu gara shiga hta ngai kaya shara rawng ai n rai, dai gaw shawng nnan e Yuda ni, dai hpang e Heleni masha ni hta kamsham ai ni kadai hpe mung hkye hkrang la shangun lu ai Karai Kasang a atsam rai nga ai. Dai hta kaga, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai hte maren, kamsham ai hte lu la nna, kamsham ai de ang wa ai Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe dai hta e shadan dan nga ai. Anhte dai ni kabu gara shiga ngu na tsun ai shaloi, yawng gaw ndai hpe e grai na yu ai i, grai na yu ai. English hku gaw gospel nga na anhte tsun ai rai nga ai ngu. Rai na, anhte Greek hku gaw euangelion ngu na anhte tsun ai re, rai na, Latin hku gaw anhte evangelical ngu na tsun ai re, rai na, anhte amyu myu ngu na ndai hpe e tsun nga ai re. Rai yang gaw, ndai a lachyum gaw hpa baw wa re a ta nga yang e, moi na ahkying aten hta e shanhte ni i sara Gam Htun mung galoi mung tsun ga ga re, majan gasat nna dang wa yang e, ndai hpe e euangelion ngu nna shanhte marawn jahtau ai. Kabu gara shiga, dai ni gaw anhte gasat gala na dang sai ngu na i kabu gara shiga ngu nna tsun ai ga rai nga ai ngu. Rai timung, ngu, dai ni anhte a chyum mungga kaw na kabu gara shiga ngu ai shaloi gaw, ndai a i myit masin, anhte a le myit kraw lawang kata kaw na kabu gara hpe tsun ai re ngu. Kalang mi na, Southeast Asia kaw e, ndai Chyum laika dut hkawm ai sara langai mi a lam hpe e tsun mayu ai. Shi gaw Chyum laika dut hkawm nga re shaloi she, shi hpe e dai mare na ni gaw tsun ai. Nang da ndai mare kaw e da, ngai gaw da, maigan masha ni a mayam re ngu nna da, mare ting nang dai kaw e nang marawn hkawm u da, n rai yang gaw nang hpe sat na, ngu na tsun ai da, rai yang, dai sara wa gaw tsun ai. E da, si na hta e da, ngai si yang gaw pyi naw mai nga ai da, ngai ning ngu na tsun yang, n mai na kun ngu na tsun ai hku rai nga. Shi gaw kaning ngu tsun a ta nga yang, ngai gaw Madu Yesu Hkristu a mayam re ngu na ngai tsun na ngu yang she, dai hku nhtang ngai tsun na ngu yang, shanhte gaw i, nau n chye na ai hte mi na, hku sha lachyum rai sam ai, ngu na shi hpe e hkraw ya kau ai da. Dai majaw gaw, dai sara wa gaw, mare ting chyam hkra ngai gaw Yesu Hkristu a mayam rai nngai, ngu na shi marawn kashai kau da ai. Dai ni tsun mayu ai gaw, mayat anhte hti mat wa ai laika kaw e, kasa Pawlu tsun ai, shi gaw da, kabu gara shiga hta ngai kaya shara rawng ai n rai, kabu gara shiga tsun ai hta ngai n kaya nngai. I am not ashamed of the gospel, nga tsun ai rai, English gaw. Ngai n kaya ai da, n kaya ai, si na n hkrit ai sha, Karai Kasang a I, shiga, kabu gara shiga hpe e, dai ni hkaw tsun ai ngu ai hpe e mung anhte mu lu nga re. Dai majaw, dai ni anhte kabu gara shiga ngu ai hpe anhte tsun ga nga yang gaw, shi a lachyum gaw, Hkristu Yesu a lam hpe tsun dan ai sha rai nga ai. Rai timung, na la ai wa hku nna gaw, dai Yesu a lam hpe e, gaja wa e mauhpa, shi a myit masin kraw lawang kata kaw e, kabu gara hkap la kamsham lu shangun mat wa ai shiga re. Dai majaw, anhte a kabu gara shiga ngu ai shaloi grai lachyum sung ai re. Dai ni anhte Jinghpaw, Kachin, Wunpawng sha ni ngu ga le i, anhte chyawm ai gaw, bai myit dat yu ai shaloi, ngai mung, bai ndai Roma laika hpe ngai bai kalang mi bai ya nhtang hti ai re. Nhtang hti wa shaloi ngai daw kaba langai gaw ndai gaw du yang ngai myit hta hkra hkra nga mat wa majaw ngai sumra mi nge ngai bai myit nhtang myit yu ai le i, ngai gaw hpa baw majaw ngai gaw kabu gara shiga hpe ngai n tsun wa mai i, hkrit ai i, kaya ai i, hpa majaw n tsun ai i, tsun mayu ai gaw, kasa Pawlu hte shingdaw dat ai shaloi, kasa Pawlu mungkan ting chyam hkra si n tsang ai, kaya n rawng ai sha shi hkaw tsun ai, nga na tsun ai i, ngai grai bai myit yu wa. Rai yang gaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni gaw ngu, anhte gaw Hkristan tai wa ai ngu ai shaloi, wuhpung wuhpawng hte Hkristan tai wa ai re ai ngu ai hpe gaw, i kadai mung chye chyalu re. Dai majaw, kabu gara shiga mi na kau dat ai marai, na kau dat ai marai, n chye sai. Sunday school nga mung anhte a prat hta gaw kalang nhkawng lang she, anhte gaw lu lung ai ni rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, hkalup hkam la ngut jang she, anhte gaw hkye hkrang la ai lam lu ai. Ya hte sha, mi shata kaw hkam ai kaw mung naw lawm ai. Shamai e da, ngai gaw da hkalup hkam ngut sai da. Rai timung da, ngai ya she ngai hkye hkrang la ai lam ngu hpe ngai chye ai, nga na tsun ai. Dai majaw ngai tsun ai, nang sha n re, dai gaw ngai ma lawm ai, ngu, nang hkum myit kaji, ngu. Rai timung, ngu, anhte hpe e kaji kawa ni anhte hpe jaw dat ai, kaman n re ai, ngu i. Rai yang gaw, ya dai ni nkau mi gaw tsun ai i, mara shagun ai zawn nga na gaw tsun nga ma ai. Rai timung, Karai Kasang gaw galoi mung anhte kaw hka n kap ai. Anhte gaw tinang hkum ding tek i nan, ndai gaw individual nan, anhte hkam la ra ai re ai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw bai shadum jahprang ma ni ai, dai hpe anhte dum ra ai. Kadai hpe mung anhte mara shagun na lam n nga, Karai Kasang mung hka n kap ai, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe bai shadum jahprang la na i, anhte dai ni anhte gaw kabu gara shiga ngu ai hpa baw rai ta? Dai ni anhte bai chye la ai, chye la ai hta n-ga, nkau mi gaw chye wa hte rau ya myit katu na majoi she i tsun ayai hkawm wa ni mung grai nga ai hku rai nga. Kasa Pawlu gaw ya ndai kaw e shi tsun da nga ai. Shi ndai laika hpe e ka shaloi gaw, manu mana kasa Pawlu gaw ndai kabu gara shiga ngu ai lam hpe npawt ndung hkren kata lam kaw na shi nan hkam sha na manu mana ndai hpe shi gaw lachyum shapraw na shi chye ai ngu nna chye na lu ai hku re ngu. Dai majaw, ndai laika hpe e ka ai ahkying aten gaw galoi rai ta nga yang e gaw, AD 57 n rai yang, 58 ndai de ka ai ngu nna anhte chye na lu ai. Rai nna, shi a sasana hkrun lam kaw e shi ka re ngu nna chye lu ai. Shi ndai laika hpe e ka nga ai ten hta e, Greece kaw e shi Korin ngu ai shara kaw e shi ndai Korin mare kaw e sumra mi lu su nga mai ai salang Gaius ngu ai wa nta kaw nga nna shi ka re ngu hpe ma chye lu ai. Rai timung, shi ndai laika hpe ka shaloi, shi gaw Karai Kasang a kabu gara shiga hpe e hkaw tsun dan ai sasana galaw nga ai hkun ning de shi du sai re. Dai majaw gaw, shi gaw ndai kabu gara ai shiga hpe e mare shagu e, kahtawng shagu hkan na shi, manu mana shi tsun ngut sai ahkying aten hta re ai hpe mung, anhte chye lu ai hku rai nga ai. Shi kasa Pawlu Roma ni hpang de shi hpa majaw laika ka ta nga yang e, dai ahkying aten hta e, Roma mare kaw e Hkristan hpung ni ngu nna nga wa sai ahkying aten re. Rai timung, Emperor Claudius a ahkying aten hta, ndai Ju masha ni a makam masham htunghking ni hta e manu mana shi gaw galoi mung ndai hpe hparan ra ra ai shaloi gaw, ndai Claudius gaw shi gaw myit n galu wa ai shaloi, shanhte hpe e, Roma mare kaw na shanhte hpe gawt shapraw kau ai. Rai timung, rai timung, anhte Claudius gaw shi si mat ai hpang lahkawng ning, sorry, shi n si shi ai lahkawng ning hta e ndai laika hpe e kasa Pawlu gaw shi ka ai re. Dai hpang na Emperor gaw kadai bai wa re ta nga yang e, Nero bai wa rai nga ai. Nero gaw shawng na ahkying aten hta shi gaw manu mana shi a myit masin salum grai naw kaja ai ten i. Dai re ai majaw, shi gaw Ju masha ni hpe bai wa shangun ai shaloi, Roma mare de Ju masha ni bai wa ai. Ya tsun mayu ai gaw hpa baw rai ta nga yang e, Roma mare kaw e nga ai Hkristan ni gaw, Gentile ngu ai anhte zawn rai na, Ju masha ni n re ai kaga masha ni hte e, Ju masha, Yuda masha, Hkristu yan tai wa ai masha ni shanhte yawng kanawn nna dai kaw nga ai re, dai kaw hpung de nga ai. Rai timung, mi tsun ai hte maren, Yuda masha ni hpe gawt shapraw kau dat ai shaloi gaw, hpung kaw kadai ngam na, shaloi gaw, kaga, Yuda masha n re ai Grik masha ni, kaga masha ni dai kaw nga ai. Shaloi gaw, ndai shanhte hpe e leadership galaw wa de gaw, Gentile ni bai wa galaw ai. Rai yang gaw, ya Nero a ahkying aten hta gaw, kalang mi bai, woi shang gaw bai, Roma mare de e Ju masha ni bai ahkaw ahkang bai jaw ai, bai wa shangun jang gaw, ndai ni bai wa sa. Shaloi gaw, shanhte gaw, mi na leadership gaw, mi gaw rau rai nga ai shaloi, Yuda ni gaw dai kaw nga ai ni grau law nna, Yuda ni gaw Hkristan ni law wa ai. Rai yang gaw, Yuda ni bai pru mat ai ten hta, Gentile ni gaw leadership ru de bai shang wa ai. Ya wora ni bai wa ai shaloi gaw, Ju masha ni bai wa ai shaloi gaw, shanhte hpe gaw, ndai kaw e bai galai nna, ndai kaw ningbaw ningla tai ai ni gaw, nau wa mi shanhte hpe n hkap tau la ai zawn re ni, aye n la ai zawn re ni, byin wa ai lam ni nga ai majaw, ning re ai ka-ang kaw e kasa Pawlu gaw ndai Roma hpung masha ni hpe e hpung n garan mat na matu, Yuda ni hte e kaga jasam masha ni ngu na n garan mat na matu, dai ten hta e shi gaw ndai laika ni hpe e ka dat ai re. Dai re ai majaw gaw, anhte ndai ni hta e anhte bai yu ai shaloi gaw, kasa Pawlu a kabu gara shiga hpe shi hkaw tsun ai ngu ai hta, manu mana n-gun dat ai, myit dai lam ni mahkra mung e, kadai n sawn lu ai, kadai n hparan lu ai lam mahkra hpe shi hparan mat wa ai, galaw lu mat wa ai, ngu ai hpe mung, ndai kaw mu lu ai re. Dai majaw gaw, ndai Roma laika hpe ka dat ai shaloi mung, Roma mare na ni gaw hpaji hparat rawng ai ni re ai majaw, Roma laika hpe hti jang, ga kaba, ga kaba ni grai rawng ai. Dai na de ngai tsun na chyawm me gaw, ngai gaw dinghpring ai ngu righteousness langai hpe sha ngai tsun ma wa na re. Ndai kaw rawng ai shaloi gaw, justification, sanctification, glorification nga ni law law rawng ai. Ndai ga nkau mi gaw tara rung na la da ai ga ni re ai majaw, ndai ga ndai ni hpe n chye na jang, anhte a Roma laika hpe atsawm sha anhte kata lam chye na lam matu grai yak ai. Rai timung, dai ni anhte a Jinghpaw laika gaw, justification hpe mung anhte gaw dinghpring ai nga na sha ka da ai majaw, English Chyum laika hte bai wa kadaw na hti yang she, dai hpe anhte gaw asan apra chye lu re ngu. Ya dai ni ndai kaw e, anhte kasa Pawlu gaw, hpa majaw shi gaw kabu gara shiga tsun na hpe shi n kaya ai ta? Shi lam lahkawng hpe e, ndai kaw e tsun da ai hpe mu ru ai rai nga ai. Langai gaw hpa baw rai a ta, nga yang e, mi yat anhte hti mat wa sai, kaning rai nme law, nga na tsun da ai. Dai kabu gara shiga hta ngai kaya shara rawng ai n rai, dai gaw shawng nnan e Yuda ni, dai hpang e Heleni masha ni hta kamsham ai ni kadai hpe mung hkye hkrang la shangun lu ai Karai Kasang a atsam rai nga ai. Kabu gara shiga ngu ai gaw, dai ni, kasa Pawlu tsun ai i, Karai Kasang a atsam rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai kabu gara ai shiga gaw, kamsham ai ni kadai hpe mung hkye hkrang la lu shangun nga ai. Karai Kasang a atsam re ra ndai kabu gara shiga gaw. Dai majaw, kalang lang gaw anhte gaw zawn nawn ai gaw, sa tsun na kaya ai, hkrit ai. Ya, kasa Pawlu bai atsan sha tsun da ai shaloi gaw, Karai Kasang a atsam re. Dai majaw gaw, nang dai kabu gara ai shiga hpe nang tsun dat yang, ngai tsun na n rai, Karai Kasang a atsam hte na la ai wa a myit masin kraw lawang kata gaw, aw, Karai Kasang, Yesu Hkristu, ngai hpe yubak mara kaw na hkye la ai Karai Kasang a kasha re, ngu hpe asan sha chye na shangun lu nna, hkye hkrang la ai hpe lu ai ngu ai hpe e ndai kaw e tsun nga ai re. Ya, dai ni anhte yu ai shaloi gaw ngu, Roma ni gaw ngu shanhte gaw ndai atsam ngu ai pa wa hpe shanhte gaw nawku daw jau ai ni re. Hpa majaw nga yang e, shanhte gaw manu mana hpyen n-gun rawng ai ni rai nga ma ai. Dai majaw shanhte gaw, shanhte a hpyen n-gun hte i ndai Mediterranean panglai du hkra shanhte gasat dang la ai, shanhte a i empire ngu gaw manu mana dam lata ai. Rai timung, dai hpe kasa Pawlu gaw i, nanhte a hpyen n-gun atsam hta grau kaba ai Karai Kasang a atsam nga ai, dai hpe shi gaw tsun nga ai re. Dai ni kabu gara shiga ngu ai shaloi, Hkristu a lam hpe anhte tsun nga ai re. Hkristu gaw wudang ntsa e chyen hkam nna, masha yawng a yubak mara hpe shi la kau ya ai majaw, shi hpe e kamsham ai ni yawng gaw yubak mara kaw na hkye hkrang la lu ai. Ndai Hkristu a maumwi hpe anhte tsun hkai dan ai shaloi, ndai maumwi hta e Karai Kasang a atsam lawm nga ai, dai majaw na la ai ni a myit kraw hta e kabu gara ai lam hpe e lu la shangun ai re. Yubak mara na lawt lu sai lam hpe e, dai Karai Kasang a atsam hte na la ai ni a myit masin hpe e hpaw dan ya ai, hkawn hkrang ya shangun ai majaw, ndai kabu gara shiga hpe e na la ai wa gaw, tinang a myit kraw hta e i, grai kabu mat ai, galoi mung n hkam sha ai i, tinang a myit kraw kata gaw, hpa hte mung mari la n lu, galoi mung n hkam sha mayu re ai, yu re ai, kabu gara ai lam hpe e lu la ai rai nga ai. Dai ni, anhte Roma ni a lam tsun jang, Roma ni grai gumhkawng wa ai aten ni nga lai mat wa sai re. Rai timung, Grina ni, dai ni, dai shanhte a n-gun kaba ai atsam, shinggyim masha pa gaw dai ni n grin lu ai. Karai Kasang a atsam rai nga ai, ndai kabu gara shiga hpe hkap la kamsham lu ai wa chyawm ai gaw, dai atsam hpe hkam la lu ai, Karai Kasang a atsam hpe hkam la lu nna, dai Karai Kasang a nsoi ntsa npu kaw shi asak hkrung lu ai rai nga ai. Anhte kasa Pawlu a lam hpe tsun ai shaloi law law re i, ya kasa Pawlu gaw shi Roma mare de shi sa na matu grai myit ai rai tim shi n lu sa ai. Dai majaw ndai laika hpe shi ka dat ai. Shi bai du ai ten gaw galoi re ta? shi hpe e bawng dung htawng rawng na matu sa dat ai ahkying aten hta shi Roma mare kaw e shi du ai re. Dai ten hta e, shi hpe e sa dat ai shaloi, shi hpe e tan, lahtik hkat nhtawm e, hpyen la, Roma hpyen la langai a lata hte, shi a lata hte lahtik hkat nna, shi hpe e hkawhkam nga ai shara kaw shi hpe e tawn da ai re. Rai timung, dai shara kaw du ai shaloi, kasa Pawlu gaw, kabu gara shiga hpe gara kaw mi du tim shi gaw n hkrit n tsang, shi tsun ai hte maren, n kaya ai sha kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai majaw, dai shara kaw mung, ndai kaw na, Siza a nta masha ni, Htingnu kaw na ni Karai Kasang hpe hkap la mat wa ai hpe mung anhte mu lu ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni, anhte Karai Kasang a kabu gara shiga gaw Karai Kasang a atsam rai nga ai ngu shaloi, kaja wa nan dai ni anhte a ja chyum mungga kaw mu lu ai hte maren mung i, anhte a myi npu kaw mung, dai ni Karai Kasang a mungga hpe na la nna, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe lu nna, dai ni anhte kabu gara let nga lu ai ni hkrai hkrai rai nga ga ai re. Anhte Roma ni grai n-gun ja dum ai i, shanhte na atsam grai kaba dum ai. Dai majaw gaw, dai ahkying aten hta e, shanhte kaw e, Pax Romana ngu ai i, Roman peace ngu ai naw nga ai ahkying aten rai nga. Dai gaw, Roma ni gaw shanhte mungdan law law hpe shanhte gaw up hkang mat wa ai shaloi gaw, shanhte a majaw ai i, ngwipyaw simsa ai lam hpe lu la ai, ngu nna shanhte gaw dai hku naw shanhte tsun nna, mungkan ting gaw dai hpe e aw law nna hkap la nga ma ai re. Rai timung, kasa Pawlu gaw shanhte a hpyen n-gun atsam hta grau kaba ai gaw, kabu gara shiga a rai nga ai Karai Kasang a atsam, kabu gara shiga ngu ai Karai Kasang a atsam rai nga ai, ngu ai hpe e, shi gaw ninghkap nna shi gaw tsun dan mat wa ai hpe mung anhte mu lu ai re. Dai majaw, Emperor Constantine a ahkying aten hta e, Roma mare ting masha yawng gaw Hkristan tai mat wa ai, hpyen la ni yawng Hkristan tai mat wa ai ngu gaw, hkat lu hkam na matu, n dang hkam ya mat ai majaw, hpung lakying lakung la nna, dai kaw na hpung up ni gaw i, dai shaloi gaw jau ni nga ai ahkying aten hta, dai kaw she hka hta, hpung lakying hpe hka hta dip zing la nna, hpyen la ni hpe dai hte ning di ari bun nna, hka lup jawt mat wa ai, ngu ai ahkying aten de anhte du mat wa re. Dai majaw i, Roman Catholic ngu ai, anhte dai ni dai kaw na anhte manu mana rai na, kaba let hpang mat wa ai hpe anhte mu lu ai re. Tsawra ai, Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, dai ni anhte a ahkying aten, anhte a asak hkrung nga aten hta mung, anhte gaw i power ngu ai atsam hpe anhte gaw shingjawng hkat nga ai aprat nan re ai. Shing re ai prat kaw anhte du nga ai ni re. Ja gumhpraw atsam shingjawng ai, hpyen n-gun atsam, nuclear power, technology, ndai ni mahkra hta langai hte langai nang hta ngai grau jan hkra shingjawng ai, atsam shingjawng hkat ai i. Dai majaw, ya, technology ngu ai ahkying pru wa ai ahkying aten hta i, anhte IT ngu hpaji ni amyu myu, handphone ngu ai mung jahkring n rai yang galai mat ai, jahkring n rai yang galai mat ai. Rai nna gaw, anhte mung i galai she galai ba si, galai she galai ba si i. Shingjawng hkat ai re ai majaw gaw, lahkawng ning sha mai lang ai re lu nanhte, gade na wa n lu lang ai. Atsawm sha lang sai nga jang, dai hpung langai gaw lahkawng ning rai jang gaw, nau n mai lang mat sai i, majoi mi madat chye na matu sha mai mat sai, hpa mung nau n mai, kata gaw nau n mai, shi na, she ni nau n nga mat sai i, function ni nau n kaja mat sai. Shingjawng hkat ai aprat re ai. Hpaji hparat hta rai timung, kadai, hpyen n-gun kadai, nuclear weapon kadai lu, shiga madat dat jang, anhte ndai ni yawng hpe anhte na lu ai rai nga ai. Rai timung, Jachyum mungga gaw dai ni hpa baw tsun a ta? Shakawn, 62 lang na Shakawn Kungdawn laika hta e, 11 hta e, Karai Kasang lang mi ga jaw ni ai, Karai Kasang n-gun npawt rai nga ai gaw, lahkawng lang e na yu ni ai, nga na anhte ka da hpe mu ai. Tsun mayu ai gaw, power belongs to God. Anhte a atsam mahkra gaw Karai Kasang gaw npawt re ai, Karai Kasang kaw chyu sha nga nga ai, ngu ai dai hpe dai ni anhte myit dum ra ai. Bai, Yesu gaw hpa baw tsun a ta? Yawhan laika daw kaba 19 daw kaji 10 kaw na 11 hti ai shaloi, dai majaw Pilat gaw, "Nang ngai hte ga n tsun hkraw n ni? Ngai nang hpe dat dat lu ai ahkang hte wudang hta jen da lu ai ahkang lu nngai, nang n chye n ni?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw, "Nang hpe ntsa de nna ahkang jaw da sai n rai taw gaw, nye a ntsa e hpa ahkang mung nang n lu na ndai," yu, Yesu mung ndai hku sha tsun ai. Pilat wa hpe tsun nga ai, "Nang wa mi ngai e, nang kam galaw hku galaw lu na zawn rai na i? Ntsa na Karai Kasang a ahkang n jaw yang e, Karai Kasang na power hte nang hpe n galaw shangun yang, nang nye ntsa nang hpa galaw lu na i?" Dai majaw Yesu gaw matut tsun nga ai. Dai majaw ngai hpe nang kaw sa-ap ya ai wa gaw, yubak grau kaba lu ai ngu nna, grau kaba lu ai ngu nna shi hpe htan wu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw e, power grai nga dum ai ni mung re, power grai sharawng ai ni mung re i, lam shagu hta bungli galaw yang, ngai grau lu galaw hkra, nye a, ngai na amying nye a power grau kaba hkra, hpa galaw rai timung, nye a company grau na kaja hkra, ndai hku nna anhte gaw grai shakut ai i, tinang galaw lu ai, tinang hta ndai atsam ngu ai power rawng ai ngu na mung anhte gaw grai rai na anhte myit la chye. Rai timung, anhte yawng gaw Karai Kasang a npu kaw sha rai nga ai. Karai Kasang a up hkang ai npu, Karai Kasang a power, Karai Kasang a atsam npu kaw na gaw, kadai mung n lai lu ai, nang gade mi shakut nna, nang gade mi ram dum tim, dai kaw na gaw kadai n tawt lai lu nga ai, ngu hpe dai ni anhte myit dum shara rai nga ai. Anhte masha shada a atsam gaw i shada da hpe e machyi shangun ai. Rai timung, Karai Kasang a atsam gaw masha hpe e na la ai wa, na la lu ai shaloi, dai masha wa a wenyi hta e hkrung lu hkra, galai ya shangun ai atsam re. Ya, nambat lahkawng hta e kasa Pawlu gaw, shi hpa majaw ndai kabu gara shiga hpe e shi n kaya ai sha, shi tsun lu ai i, ngu ai hpe e anhte bai yu yu ga. Karai Kasang a dinghpring ai hpe e dai kabu gara shiga hta e shadan dan nga ai, ndai kaw e tsun da ai hpe anhte mu lu ai re. Anhte mayat hti mat wa sai laika hpe anhte yu dat ai shaloi, 17 hta e, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai hte maren, kamsham ai hte lu la nna, kamsham ai de ang wa ai Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe dai hta e shadan dan nga ai. Dai hta e ngu ai, dai kabu gara ai shiga hta e dinghpring ai wa gaw, dinghpring ai hpe e shadan dan nga ai, ngu ai hpe e tsun ai lam rai nga ai. Dai majaw ya ndai nambat lahkawng, kasa Pawlu gaw hpa majaw shi gaw n kaya ai sha tsun lu ai. Oh, nambat lahkawng, Karai Kasang gaw dinghpring ai hte dai kabu gara ai shiga hta e shi shadan dan nga ai, anhte shadan dan na n re, kadai shadan dan ai, Karai Kasang gaw shi a atsam nga ai hte maren shi shadan dan ai ngu hpe e, ndai gaw anhte mu lu nga ai re. Ya ndai gaw e, anhte yu wa ai shaloi, Mi yat ngai tsun dai hte maren e righteousness, anhte dinghpring ai ngu ai ga hpe, ndai gaw e anhte mu lu ai re. Ndai dinghpring ai ngu ai gaw hpa baw hpe tsun ai rai ta? Ndai hpe anhte atsawm sha anhte chye na ra ai. Kasa Pawlu gaw shi ndai dinghpring ai ngu gaw shi Hkristu hpe shi hkap la kamsham mat wa ai. Dai majaw, kasa Pawlu ka mat wa ai laika ni law law re. Shi ndai laika ni hpe ka mat wa ai shaloi, dai ni na zawn, ga shaka ningnan byin wa na ngu hpe shi myit mada ai n re. Karai Kasang kaw na lu la ai kumhpaw kumhpa, wenyi kumhpa hte shi ka mat wa ai ni re. Hpilipi laika daw kaba 3, 8, 17 kaw e, anhte hti ai shaloi, gaja wa nye a Madu Hkristu Yesu a chye chyang ai lam a jahtum jalai re ai a majaw, yawng mayawng sum mat ai lam arai nga ai, ngai nawn nga nngai. Dai hta n-ga, Hkristu hpe ngai lum la lu nna, shi hta grin nga lu na hte, jep ai tara na nye a dinghpring ai n rawng ai sha, Hkristu a makam masham a marang e kamsham ai hte lu la ai Karai Kasang a dinghpring ai rawng nga let, si mat ai ni a bai rawt wa na lam hta na, ngai mung dep lu hkra, shi hte shi a bai rawt ai lam a atsam chye lu nna, nye a nni nkri hkrum ai ni hta kanawn lu na hte, shi a si hkam ai hpe shanut shanaw zawn nawn nga nngai. Yu, kasa Pawlu dai hku tsun ai. Shi grai shakut ai rai timung, Madu Yesu Hkristu a chye chyang ai lam a jahtum jalai re ai a majaw, shi gade shakut dun ai rai timung, Madu Yesu hta shi lai lu ai, shi n lai lu ai. Dai majaw gaw shi a sum ai ngu nna shi myit sawn la lam ni mahkra gaw, shanut shanaw zawn shi myit nawn kau sai. Ndai gaw e, dinghpring ai ngu nna tsun da ai shaloi, ya ndai gaw, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da ai hte maren nga na ndai gaw e, Chyum laika, ga shaka dingsa kaw na la da ai hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw, Habakuk laika daw kaba 2:4 kaw na hpe shi wa na, ndai hpe bai shi wa la tawn da ai re. Hpa majaw shi ndai ga hpe tsun a ta? Dai ahkying aten hta e, Chaldean ngu ai ndai Hkalde masha ni a hpara, shanhte gaw hpara hpe shanhte nawku ai ni re. Rai timung, shanhte a hpara gaw majan gasat ai de shanhte hkan nang ra. Dai majaw, majan sum jang, dang ai ni rim la ai shaloi, ndai hpara ni hpe mung shanhte rim la nna, shanhte sharen da ai. Habakuk a aten hta e, shi a grup yin e nga ai hpara naw ai ni gaw, nanhte a Karai Kasang gaw si mat sai, si mat sai i ngu nna tsun ai majaw, dai kaw lakam nna, Karai Kasang gaw agrin agrau nga ai Karai Kasang re ai hpe, Habakuk gaw ndai kaw e tsun nga ai re. Habakuk laika daw kaba 1, 13, 14 hta hpa baw tsun a ta nga yang, n hkru n hkra ai hpe n yu hkra myit magaw ai, myit magaw ai lam n mada hkra san seng ai myi tu ai wa e, nang hpa majaw hkalem hkalau ai wa hpe a mada nga ai hte, tara n lang ai wa gaw shi hta grau dinghpring ai wa hpe jahtum kau nna, shinggyim masha ni hpe nammuk dara nga ni hte du n lu ai ga ntsa gumrawt hkawm ai baw hpe zawn shatai kau yang, nang hpa majaw atsin sha yu nga n ta? Dai yu, ndai hku nga ai hku rai nga. Du n lu ai ni hpe, dusat ni hpe zawn, hpa rai nna tawn da n ta? Dai majaw mayat tsun ai n rai, nanhte a Karai Kasang gaw si mat sani, ngu na tsun nga. Dai majaw Habakuk gaw tsun nga ai. Dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na re. Rai timung, dai ni du hkra Yuda masha ni gaw dinghpring ai ngu hpe shanhte gara hku chye na a ta nga yang, shanhte a Yuda tara, Mawshe a tara hpe hkan nang hkan sa lu nna, dai kaw e kangka ai ni she dinghpring ai ngu nna hkap la ai. Shing re ni gaw shing re ai, majan kaw na mung, masha ni a kamyet kahpri hkrum ai kaw na mung, lawt lu na re, ngu nna shanhte gaw kam ai hku rai nga. Dai majaw, Habakuk gaw bai tsun ai, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga ga da ai hte maren ngu ai, ndai ga hpe bai shi wa la ai re. Dai majaw, kasa Pawlu mung ndai Habakuk tsun ai ga hpe bai shi wa la nna, shanhte Roma masha ni kaw Hkristan tai nga ai ni gaw, Yuda masha ni mung lawm nga ai. Dai majaw dai ni hpe tsun nga ai, nanhte dai ni ndai mungga kaw Habakuk kaw tsun nga ai ndai gaw, nanhte, dai nanhte a Yuda tara kaw hkan nang hkan sa nna, dai hpe e nanhte shatup shadik lu ai majaw, nanhte gaw Karai Kasang a man e dinghpring ai ni, tengman ai ni re ai, ngu ai lam hku n re ai. Ndai kaw e tsun nga ai gaw, Karai Kasang hpe e kamsham ai ni chyu sha hkrung nga lu na, Karai Kasang gaw tengman ai re ngu ai Karai Kasang a mungga hpe kamsham ai ni sha hkrung nga lu na, dai ni hpe e dinghpring ai re ngu ai hpe e, ndai kaw bai shi wa tsun shaleng nga ai hpe mung anhte mu lu ai rai nga ai. Dai majaw, dai ni ndai zawn e myit ai, tinang sha kaja ai, self righteousness ngu na tsun ai ndai hpe, dai ni Yuda masha ni zawn, anhte dai ni mung ndai hku rai nna anhte myit chye ni law law re i. Tinang dang di lu nna, tinang gaw mai kaja na galaw lu ai, ngai hkan nang lu ai re ai majaw, manang wa hpe mung hkan nang lu na re. Dai majaw, ngai n hkan nang lu ai, ngai hkan nang lu ai hpe shi n hkan nang lu jang, ha, ndai wa, ndai wa gaw Hkristan n tai zawn she rai nga ai, grai chye tsun ai rai lu, anhte grai chye tsun ai. Masha wa hpe anhte grai chye tsun ai. Langai hte langai gaw anhte n bung ai. Manang langai wa, lama wa tsun ga nga yang e, nung kasha ni n gyi ba mat ai, la la e n jaw mat ai nga jang, ngai la la jaw ai wa, ngai hkrak dum ai ngai gaw i, shamada yu, hpa mung Hkristan gaw tai ai gaw nga i, n teng n man ai, n jaw hku bai galaw sai. Manang wa hpe e i, n dinghpring ai ngu na tsun ai ga rai nga ai. Dai hpe e, dai ni anhte self righteousness ngu ai re. Ya, Yuda masha ni gaw, shanhte a dinghpring ai ngu ai hte, ya, kasa Pawlu bai tsun ai dinghpring ngu ai hte manu mana shai mat wa ai hpe anhte mu lu ai re. Ndai hpe e, anhte a ndai nawku hpung a labau kaw bai anhte wa yu mat wa ai shaloi gaw, anhte Protestant ni a npawt rai nga ai Martin Luther, galai woi galai shai mat wa ai mung, ndai ja chyum mung daw ndai sha re ai. Roma laika daw kaba 1 daw kaji 17. Hpa majaw shi mung ndai dinghpring ai ngu hpe shi n chye na, shi ndai kaw e, Roman Catholic shanhte a jau tai ai jawng kaw shi laika sharin ai. Roma laika hpe wa sharin ai shi. Roma laika hpe sharin ai nga shaloi, shanhte a ahkying aten na, ya na zawn anhte a ahkying aten zawn, wora, Matthew Henry Commentary law, i, Charles Spurgeon Commentary, hpa commentary mung n nga shi ahkying aten re. Dai majaw gaw, shi gaw tsun nga ai, ndai dinghpring ai lam hpe shi hti na shi n chye na, n chye na majaw shi gaw grai pawt mayu ai i, ndai hpe shi, ha, ndai gaw kabu gara shiga n re ai, ndai shiga hpe, ndai hpe shi n ra ai. Shi atsawm sha shi myit yu ai i, mayat tsun mat wa sai hte maren, Karai Kasang gaw tengman ai kaja ai. Rai yang gaw, ngai gaw n tengman ai, ngai gaw n kaja ai majaw, Karai Kasang gaw ngai hpe e, shi ngai hpe e ari jaw na. Rai yang gaw, ngai gaw Karai Kasang a man e ngai n kaja, Karai Kasang gaw kaja, ngai gaw n kaja, ngai gaw n tengman ai wa re majaw, ngai gaw Karai Kasang a man e ngai gaw ari lu na re majaw, ngai gaw grai hkrit wa ai. Ndai hpe e, Martin Luther gaw ndai hpe e shi atsawm sha shi myit yu ai majaw, shi gaw ndai hpe shi n ra ai. Shi a myit masin kaw e ndai hpe shi nhtang myit, nhtang myit rai. Rai timung, lani mi na ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw shi hpe nhtoi jahtoi dat na shi hpe ndai wenyi kaw e shi hpe, ndai a lachyum hpe shi hpe hpaw dan mat wa ai shaloi, ndai Karai Kasang a dinghpring ai ngu ai gaw, shi a matu manu mana madat pyaw ai, na ra ai ga tai mat wa ai hpe e, anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni anhte dinghpring ai ngu nna tsun ai shaloi gaw, jaw ai hpe galaw ai, Karai Kasang gaw shi tsun ai hte maren shi galaw ai Karai Kasang re, ngu ai hpe e tsun ai re. Re shaloi gaw, anhte lachyum hpe e anhte tsun ga nga yang gaw, grai tam lata i. Karai Kasang gaw shi a dinghpring ai hpe e, anhte hpe e, gam jaw gam ya ai lam sha re. Dai zawn gam jaw ai hta e, anhte ging dan a ni? N ging dan ai. Rai timung, shi kaw nna anhte hpe e jaw mayu ai myit masin hte, anhte hpe hkye mawai la mayu ai myit masin hte, anhte hpe yubak kaw na hkrang shaw la mayu ai myit masin hte, anhte hpe gam jaw ai re. Shi a kasha shingtai Yesu hpe e, anhte a yubak mara a matu anhte hpe gam jaw ya re. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 16 hpe anhte yawng chye na re. Dai majaw, ndai Karai Kasang a dinghpring ai ngu ai hpa baw re ai ngu ai hpe anhte chye na ai shaloi gaw, kabu gara shiga hpe anhte hkap la lu sai ni re, ngu nna anhte lachyum shapraw mai nga re. Dai majaw, dai ni anhte tsun ga a yang gaw, Hkristu a sakse a jaw e, shi ap nawng daw jau ya ai a jaw e Karai Kasang hta e, Karai Kasang a hpring tsup ai lam gaw i kup tsup rai nga ai hpe dai ni anhte mu lu nga ai re. English hku tsun ga a yang gaw, God's riches at Christ's expense, ndai gaw grace ngu ai a acronym hpe tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a jaw e Karai Kasang gaw anhte hpe e dinghpring ai ngu ai hpe e anhte hpe e gam jaw ya re hpe dai ni anhte atsawm sha anhte matsing la ga. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte a shakut shaja ai lam yawng gaw, kasa Pawlu tsun ai hte maren gade mi shakut timung, anhte Karai Kasang a man e, Karai Kasang a man e tara jeyang na matu anhte wa du ai, wa dung ai shaloi gaw, galoi mung Karai Kasang a man e anhte a dinghpring ai ngu na anhte hpe e Karai Kasang gaw mu lu na n rai nga ai. Dai majaw, mayat hti mat wa ai chyum daw hpe e i chyi mi tsun ga nga yang gaw, English hku gaw ndai hku nga ai, daw kaji 8 kaw e, For whom I have suffered the loss of all things, and count them but rubbish, so that I may gain Christ, and may be found in him. Yesu Hkristu hta e kaga, shi a yak ai lam ni, shi shakut ai lam ni mahkra hpe shi gaw shanut shanaw zawn shi nawn kau ai. Ya ndai gaw tsun ai ga hkaw langai, I may be found in him. English hku gaw shi gaw passive voice hpe lang ai. ngai Karai Kasang a tingnyang a man e ngai wa dung ai shaloi, Karai Kasang gaw ngai hpe e tengman ai wa ngu na ngai hpe e mu lu na re. Ngai gaw Karai Kasang a man e tengman ai wa re ngu nna mu mada ai hpe ngai hkrum na re ngu nna ndai kaw e tsun nga re. Dai majaw, Karai Kasang a kabu gara ai shiga ngu ai Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni a marang e, dai kabu gara ai a, Karai Kasang a dinghpring ai hpe e anhte hta e dai ni shadan dan nga ai hpe anhte tsawm sha anhte mu lu nga ai re. Anhte Christianity Today ngu ai kaw na, ndai kaw na topic langai kaw e hpa baw hpe tsun da a ta nga yang e, Wendy Morozova ngu ai wa, ndai hpe e shi tsun da ai. Shanhte gaw ndai Campus Crusade kaw e shanhte magam gun ai. Ndai kaw e shanhte gaw Yesu Hkristu a lam shanhte ndai sumla hkrung hpe shanhte madun ai hku rai nga. Shaloi gaw kalang mi na da, ndai hpe e madun na matu, Wycliffe ngu ai ndai shan la gaw ndai Peru mungdan de e shanhte sa wa ai hku rai nga. Rai yang she, lam kaw e da shanhte rim hkrum ai. Rim hkrum ai shaloi gaw, shan gaw sumra hkrit ai hpa majaw, shanhte kaw e ndai camera hte seng ai equipment ni sumla hkrung madun na matu, reels ni i ndai law law lawm ai majaw, shanhte grai hkrit ai, sat kau na hpe shanhte shan lahkawng grai hkrit ai. Shing rai hkrit nga ai ten hta e, shanhte hpe n sat ai sha, dai kaw e shanhte hpe hkap mya ai ngu ga le i, hkap mya ai, terrorist ni i hkap mya ai, n hkru n kaja ai ndai ni gaw da, shanhte a gun sa wa ndai lam, shanhte a ndai film projector ni mahkra hpe rim la kau ya ai hku rai nga. Shaloi she madu wa gaw i, tsun ai, ndai film reels i ndai hpe mung la mu lu, ngu na shi gaw, kaja wa atsawm sha la mat wa hkra mung, gwi gwi sha shi gaw ndai la na matu, ndai shanhte hpe e hkap gasat ai ni hpe tsun ai hku rai nga. Kaja wa mung shanhte la mat wa na, tsawmra mi na ai ahkying aten hta e da, dai shanhte hpe rim la ai ni kaw na ni, hpung bai sat wa na hpa tsun a ta nga yang e, nanhte kaw na lu rim la ai ndai Hkristu a maumwi hpe e da anhte yu na da, lang hte lang da, lagawn timung hpa n yu na gaw, ndai e yu she yu rai na, yu chyai dat ai shaloi da, Yesu Hkristu hpe shanhte dai ni hkap la lu ai, ngu nna shi bai tawngban nna laika ka ai hpe e mu ai. Dai ni tsun mayu gaw, Hkristu a lam hpe tsun ai ngu ai, dai ni kabu gara shiga ngu ai, dai sha rai nga ai. Dai hpe tsun ai shaloi, dai ni anhte tsun na matu nang ngai hpa kaya mung n kaya ra ai, hkrit mung n hkrit ra ai, kadai tsun ai ta? Karai Kasang a atsam hte shi hpaw madun mat wa ai sha re ai. Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe mu lu na matu mung dai gaw, tengman ai gaw, dai kaw sha rawng nga ai hpe dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, ndai film hpe sa madun na ni gaw, du na shara kaw n du ai rai timung, ndai shi a Wycliffe ngu ai wa gaw, shi gaw ndai mungga a lachyum hpe atsawm chye na nga ai ngu hpe, ngai gaw dai ni atsawm sha myit dum lu ai. Kasa Pawlu dai majaw tsun ai i, kabu gara shiga ngai n kaya ai. Kabu gara shi hkra gaw hkye hkrang la shangun lu ai Karai Kasang a atsam re. Dai kabu gara shiga hta e dinghpring ai lam hpe shadan dan nga ai. Ndai lam hpe kadai chye, mayat na film hpe e n la na hkrit na i, ndai hpe n lawm lawm hkra jaw taw kau dat ai Wycliffe gaw shi chye nga ai. Dai ni tsawra ai Hkristu hta rau hpawng rau de nga ai hpu kanau ni, anhte dai ni, ngai zawn nanhte ma myit na re, ngu ngai nye hkum hpe ngai myit yu ai. Ngai Karai Kasang a mungga ngai gade lang, Karai Kasang a mungga hpe n na yu ai shatsam kaga, shatsam masha ni hpe ngai tsun ga sani, ngai grai myit yu ai i. Ngai dai ni ndai gaw ngai mungga tsun nga ai. Chye nga ai Hkristan ni a ka-ang kaw ngai tsun nga ai. Tengman ai ngu na ngai tsun nga ai. Gwi gwi ngai tsun nga ai. Rai timung, shatsam kaga kaw ngai dai ni tsun sani? Dai ni anhte tsun na matu, hpa hkrit shara n nga ai. Ngai moi de, Taxila ni hte ngai grai hkrum ga sai. Kalang mi Taxila langai mi gaw ndai hku nga ai. Ngai gaw gara kaw na jawn ai i nga yang she, Queenstown Baptist Church kaw na jawn ai rai nga. Dai rai gaw, shi gaw ngai hpe Hkristan re hpe chye ai. Dai majaw shi gaw ngai hpe san ai, ngai jawng naw lung nga ai dan hta rai nga, ngai hpe san ai. Nang hte da, nanhte Hkristan ni da, Hkristan ngu ai, hpa baw, ngai gaw n kam ai da, nang mada yu le da, Lee Kuan Yew a mada yu le, Lee Kuan Yew gaw da, atheist re gaw, nga ngai hpe dai hku tsun ai. Ngai wa le i, ngai hpa nan n chye tsun dat ai rai sa, rai timung ngai myit hta grai n kut ai i, ngai wa ngai hpa nan n chye tsun dat ai le, ngu, hkrit ai zawn zawn, gaya ai zawn zawn nga, nga myit hte ngai n lu tsun dat ai. Anhte n chye tsun na hpa lam n nga, nang chye ai, nang dum ai ga hkaw mi ga yan htim sha tsun dat u. Na ga hkaw ga yan hpe kadai atsam, Karai Kasang gaw dai hpe hpaw ya na, shi a atsam she re. Dai majaw kasa Pawlu gaw shi Grik masha ni a ka-ang kaw, Roma masha ni a ka-ang kaw, Yuda ni a masha ni a ka-ang kaw, mahkra hta e Karai Kasang a mungga kabu gara ai shiga Yesu Hkristu hpe shi tsun mat wa lu ai. Hpa majaw tsun mat wa lu ai? Shi n hkrit ai, shi chye nga ai. Nye atsam n re, nye a n-gup n-gau, ngai tsun ai, jahpaw ya ai gaw Karai Kasang re ai, tengman ai ngu na madun dan ai gaw Karai Kasang re ai, ngu hpe shi chye nga lu ai re. Dai majaw anhte mung dai ni e bai myit dum let e, tinang nga ai shara, tinang a amu bungli shara gaw, Karai Kasang gaw nang hpe ahkaw ahkang jaw wa yang, hkum hkrit, hkum kaya, nang tsun ai chye hte sha tsun u, Karai Kasang gaw shi a atsam hte shi amu bungli galaw mat wa na re ai, ngu nna nde mi hte e n-gun jaw dat nngai law, yawng ntsa mungga hte maren asak hkrung hkawm sa lu u ga.